Lai buliah lewat dah. Pai ka ujuang ajo urang cari jalan. Lai dah. Dah, jadi. Eh, tu kalah apo Tinjau Lawik ni. Babau rem dia. Dah. Wah, iyo. Itu yang paling ngeri tadi. Kecil pun dia jadi kecil. Dari bawah ndak begitu, apo istilahnyo, agak ka ujuang dia. Rem bawah tadi. Iko yang paling payo mah. Iko yang paling ngeri. Di tanjakan Jalan Tarik Bayang. Weh, justru lebih barek dia, cak je. Hah? Ya. Kalau mundur, Bang, tu. Ah, tu. Tarik turun, Bang. Kanan tu, kanan, kanan, kanan. Tunggu dulu. Cak duo tadi lai. Dorong, Job. Ko paling ekstrim kayaknyo. Baduo ancak, Tom. Justru baduo ancak lai. Kadang mangakeh yo.